lavil, tou bann institision, setadir bann terin foutbol, terin sportif, se al santralize avek minis spor. Se li, nou donn li plis larzan e nou travay ar li. E pourvi nou bizin ena boukou, boukou bann, lakoz sa mo pe insiste ki donn bann social amenities dan bann sak site ki mo pe ranze. Bizin bann zafer ki kapav ena lwazir. E se sa inportan pou nou kapav konbat sa fleo ladrog, sa fleo ki dimoun asiz anba laboutik, anba pie bwar. Donk sa nou pe bizin. Ou kapav, mo pa pe dir dimoun pe dir bwar, non, mo dir ou ki donn zot enn lot aktivite, enn lot lokipasion ki zot kapav. E pou sa, bizin, kouma ou mem pe dir, bizin infrastriktir, bizin parfwa kan nou gete bann, parfwa mo zwenn bann zenn ki dir mwa sa, ou kone, be, Jean-Claude, ena lapenn foutbol, me kan nou anvi zwe foutbol dan samdi, inn ariv 7 er, pena personn, nou pa kapav gagn akse. Non, se sa. Eski sa problem la, li pe regle? Non, mwa, pou mwa, seki inportan, sa, nou pe dir ki minis zafer, minis de spor, li, li pe pran mintnan, pe santralize. Lontan, ti ena local government, ledikasion, district council, village council. Non, aster, tou sa la pou santralize. Avek le minister Youth and Sport, Youth and Sport pou met tou bann amenities, nou travay lor la. Avek kolaborasion PPS. PPS ena enn gran travay a fer. Bann PPS, zot devwar get sak lavil, sak vilaz. Me la, mo pe fer an sort ki nou gagn tou PPS ansam, Youth and Sport, local government, ledikasion, tou zwenn ansam e nou met latet ansam, nou amenn enn solision pou sa. Mo ti anvi ou komant sa fraz ou dir yer la. Mo enn tipe dan le domenn politik, ou dir pou donn travay bann zardinie, bann mason dan ou sirkonskripsion Eredite. Mo trouve ki ena boukou, boukou dimoun pe koze, dir kifer ou pe fer sa. Explik mwa kifer. Mo pe dir ou enn zafer ki inportan. Parey kouma dan Kan Isie, nou ena lakaz ki nou ranze, se bann la ki pou al travay dan sa nouvo devlopman ki nou pe amene, lotel, touris dan Palma. Heritage City, li akote, li pou akote zis avek mo sirkonskripsion, Island, Petit Camp, Phoenix, tou sa laba. Pou mwa, seki inportan, mwa, seki mo le dir, li inportan seki mo le dir. Mo interpretasion, bann dimoun ki res isi, se bann dimoun ki ena lavantaz. Kapav al travay de pa, enn rant boner, deziem, zot travay pa fatige nek vwayaze vini, parski ou fatige pou vinn vwayaze. Zot gagn sa sans la e li pou pli rantab. Donk, pou nou, se sa bann dimoun la, zot ena enn lavantaz exsepsionel. Olie ki dimoun pou sorti dan lenor, dan lesid pou vinn la. Parski, kifer? Nou pe fer smart city partou. Nou pa ena zis Heritage. Dimoun pa pe konpran. Smart city pou dan lenor, smart city pou dan lesid, smart city pou dan sant, smart, pou ena bann redevlopman dan lavil de Port-Louis. Me lerla bann dimoun ki reste, bizin la, samem ki mo pe fer. Mo pe fer bann, tou lakaz ki mo pe konstrir, mo pe konstrir kote ena bann devlopman. Me tandi ki isi, ler mo res la akote, me mo fier. E pena zis smart, pena zis Heritage. Ena akote mo pe gagn Omnican. Ena enn gran, isi, li pe fer enn site, island, kote ena tou, dimoun pa kone, la, isi, Sikri Island ferme, me la, trwa kar sa etablisman la, so kann, bann la inn tire, zot pe fer enn site nouvo, bann dimoun pe vinn reste isi, me enn devlopman, AENL, li akote Belle Terre, Hermitage. Savedir mo antoure avek tou sa bann travay la. Se sa ki mo dir, mo pe dir bann dimoun, prepar zot demin. Kifer mo pe dir sa? Bizin ouver mintnan enn lekol de mason. Bizin enn lekol de tou bann metie. Bizin enn sa ki ena. Lontan sa Anerood Jugnauth ti fer. IVTV, ki ti purpose IVTV? IVTV, se te purpose pou donn enn training, pou donn azordi form. Pa ve dir nek bizin liniversite. Mason, elektrisien, sarpantie. Pena sarpantie, rod sarpantie, pint. Me tou sa la pena. Me si ou ti donn zot enn kour, get mo koleg Ivan Collendavelloo pe fer. Dan CEB, pe pran bann zanfan Form 3, si vini, al aprann, ou gagn 10 000 roupi. Ou vinn enn bon elektrisien. Me tou sa la, li inportan. Mwa, mo pe dir ki bizin ena sa. Lerla bann dimoun isi, mo poz enn kestion. Ena, mo konn, mwa, ena sis kontrakter dan mo sirkonskripsion. Sis gran, gran kontrakter. Me zot dimoun travay la, me zot gagn travay isi akote. Zot pe travay dan Omnican, zot pe travay dan EL, zot pe travay, se sa ki mo le dir. Lasans e boukou plis pou bann dimoun. Taler ti pe koz mwa Roshi Bhadain, li sa, li ou second, non, non, Roshi Bhadain, boukou dimoun pa konpran li. Ki dan gouvernman, ki dan andeor gouvernman, mo bizin. Ale, premie parti mo kestion, kifer bann la pa konpran li dan gouvernman? Parski se enn dimoun ki fer boukou, boukou zefor. Se enn dimoun ki travay boukou sa. Mo pe dir ou fran, se enn sans ki nou ena osi badin. Parski enn dimoun kapav dir, be li koz boukou, be li travay boukou. Ena bann zafer, petet mo bizin dir ou, ki sa travay ki li pe fer la, lezot pa pou kapav fer li, hein. Dan lezot gouvernman, pa fini ena sa. Nou bizin ena sa bann dimoun koumsa dan gouvernman. Bizin ena dimoun ki travay, kouma Roshi Badin, kouma nou tou bizin, sakenn nou bizin travay la. Me li ena enn institision inportan, good governance. Pa ve dir good governance, bizin vey zis lopozision, ou vey lezot, bizin tou dimoun. E mo trouv li, li fer lapar de soz. E ki enn dimoun, kan li travay dan enn dosie, li prodwir e li prodiktif. Parski sa, mo pe dir ou, sa garson la travay toulezour ziska 2 er, 3 er dimatin, mo'nn temwagne. Li akote mwa so biro, mo temwagne. Mo'nn swiv li de, trwa zour, mo tom malad. Mo pa kapav. Inn dir li ofisielman. Mo'nn dir li, mo pa kapav, li tro, tro, li travay tro dir sa piti la. Mo pa kapav, mwa, mo ena 65 an, li ena 35 an, 40 an. Mo pa kapav swiv li. Me bizin bann dimoun koumsa. Donk, li inportan ki kone, e kan li fer enn travay, li fer li bien, me malerezman, pou li, seki li get lintere pei, li pa get lintere X ou Z, me si bann dimoun ki lintere menase, biensir, tou dimoun pa pou kontan li. Ou konpran? Eski ena enn apre Shaukat Ali Sooden? Enn kwa? Enn apre. E sa ve dir, non, non. Pa pou ena enn apre? Non, non. Mo ena mo garson, non. Li enn garson tre dous, tre kalm. Ou kone politik, se enn art sa, enn lamour sa. Ou bizin, pa tou dimoun kapav vinn politisien. Ena vini, apre fini, fane, ale. Mwa, mo'nn tini depi 1976. Ah, wi, 76. Mo ena 42 an. Bon, tou mo zenes inn fini dan sindikalis. Apre mo zenes, vieyes pe fini dan politik. Donk, mo lavi finn enn lavi ranpli. Donk, mo pa kapav, mo pa trouve ki mo garson kapav fer li. Mo pa trouve. Taler, ti pe dir mwa sa, mo retourn enpe lor sa, bann smart cities, ena 13, vinn wit. Enn ti rezon kifer, wi, sorry, wit inn ale, 13 vinn sink, ou ena antierman rezon. Kifer nou ariv a sink, alor ki ti pe fer enn gro tam-tam pou le 13? Mwa, mo pe rod konpran mem ki'nn arive ki sa inn diminie. Ansom, enn pake finn fer krwar ki zot kapav fer, zot rod, kouma dir, gagn sa lavantaz la, e zot panse kapav fer, right? E kan zot gagn sa, apre rod kas, pena kas. Larzan pena. Aster pe al rod bann promoter, bann investiser, deor, et cetera. Ena ki nou interview, nou koz ar zot, ala, me kot kas? Aster nou pa rode. Kan nou gagn letter of intent, nou pa rode, me li pa li. Donk, nou pa bizin gete, parski ena boukou lavantaz dan smart city. Plizier lavantaz ki ou gagne. Me ou pa kapav pran bann lavantaz la e ou pa implement, me la mo pe trap enn par enn, mo pe gete. Me seki pa, nou vle, me la nou pa aret li an plas. De ti mo, ena kelke zour, nou prezant Port Louis City, Smart City. Ena bann dimoun inn dir mwa, sa, be, ki pe fer sa dan waterfront, me pa fer sa enpe kot lamontagn. Ki ou dir bann la, ki fer bann devlopman la, li pa enpe, mo dir, nou pe konsantre plis lor waterfront, pa a linteryer. A linteryer, get sa. Ena a linteryer osi nou pe amene. Par exanp, nou get Lari Royal, li a linteryer, Chinatown, kot moske la, moske de Juma Mosque la, konbien batiman inn, ti pran dife, batiman la ankor brile, et cetera. E tousala, nou pe donn zot enn ankourazman, revini. Chinatown pe vinn avek boukou sanzman. Isi osi, zot pou amenn sanzman. Nou le ki enn sanzman dan Port Louis. Par exanp, la, mem dan Plaine Verte, ti ena, ki lepok ti ena Jinnah Hall, ti dir pou fer par Pakistan, enn de pli gran sipermarse bien ot. Pa inn fer ziska zordi. Mo pe relans sa ankor avek Pakistan. Nou dir ki fer vini, met sa, zot ena kas, zot ena tou, nou donn zot fer sa. Me finn ena diskision, apre pa finn al delavan. Me nou le fer sa la, nou le fer li dan lari Desforges ki ena al, nou le fer li isi. Aster, nou ena enn renovasion nou pe amene. Bann lakaz ki bann lakaz antikite. Nou pe ed zot, nou renov zot, nou bizin gard sa. Donk, ena enn pake seri kiksoz ki nou pou fer. Ena isi Domaine de Paille. Domaine de Paille pou refer net konpletman, pou bizin ena devlopman. Nou pou vinn ek enn devlopman. ena Roland Morel pe fer enn smart city dan Domaine des Pailles. Donk, ena enn devlopman nou pe fer partou. Montagn, me nou pa al lor montagn, lor flan, apre ou trouv pe grene. Nou pa fer sa. Dernie bout, sa koz tradisionel, mo pa pou pran tro letan, mo kone ou enn boug, ou enn personalite tre okipe. Ki mesaz ou ti ena pou bann Morisien? Ki mesaz ou ena pou bann Morisien, pou bann elekter, ou bann... Mwa, pou mwa, seki inportan, ki nou ena enn zafer ki nou bizin devlop, se enn kiltir de travay e de disiplinn. Nou bizin enn zafer ki nou bizin panse ki nou pena okenn resours, nou. Nou pena lor, diaman, petrol, me nou ena le resours imenn. E se sa ki inportan. Pou mwa, le mesaz ki mo kapav dir, sou Anirudh Jugnauth, li, li finn amenn le premie mirak ekonomik. Mwa, nou challenge, se amenn le deziem mirak ekonomik sou leadership de Sir Anirudh Jugnauth. E mwa, fason ki mo pe trouv devlopman pe vini, biensir, mo bizin dir ou ki enn an edmi, nou perdi boukou letan. Mwa, mo bizin aster, nou pa gagn drwa. Nou pa ena drwa de perdi letan. Nou pe travay aras-pie e mo panse ki disi sa lane la, out, pou ena enn pake devlopman, konstriksion, et cetera, pou lanse, e ki dan enn de zan, de zan, mo kapav dir ou, Moris, nou pou trouv enn gran lizour. Enn, de zan, nou pe travay o nivo internasional, pou nou kredibilite nou pei, le kote touristik, nou pe travay, nou pe ouver enn pake posibilite, enn pake koridor, air corridor ki nou pe ouver. Mo koleg Xavier pe al Lasinn mardi, li pe al fer enn travay. Donk, nou tou pe travay. Xavier pe travay lot kote, Ivan pe travay dan so kote, kote lenerzi. Nou pe gete Minister Travay pe amenn enn minimum wages. Nou pe get kote Minister Public Infrastructure, nou pe amenn bann zafer. Savedir ki le kote Ring Road, nou pe amenn, nou pe travay aras-pie. Sa nou Jugnauth limem. E dan so laz 65 an, si enn dimoun dan 65 an, gramatin leve, bizin al travay, mo panse ki, pou mwa, enn pei kot nou ete, nou tou bizin trouv ansam. E nou pa bann dimoun ki pou al fer backbiting avek bann lopozision, hein, li pa nou zafer fer sas o sorsie. Nou, nou dir dimoun, ou kapav ena liberte absoli pou fer swazir ou parti ki ou anvi swiv. Ou ena liberte absoli al dan reynion kot ou anvi ale, dan ninport ki parti politik. Me kan il s'agit pou travay, ou travay lwayalman. Se sa ki mo dir mo bann fonksioner isi. Anou travay, nou gagn lapey, nou ena enn devwar vizavi sa pei la, anou travay parey kouma. Mwa, enn fwa kan mo vinn minis, mo pa get ni ras, ni kouler, ni partizan. Mo travay pou mo pei, mo travay pou tou dimoun ki bizin mo servis. Se sa ki mo fer. Sakreter Sithanen, mersi boukou. Mersi, to mem.